Ko sayangna, ayo no seleng. Pokoknya di sini masempo mi namaroa sayang. Ko carana iya di? Cappu iya duitku e. Telepon kapang canrikku deh. Paling tak tu, dia telepon inakkan. Eh, halo sayang. Kenroki? Oh. Siruntuki pale ke yolona lasing ramparna. Eh, jolo jadi tak moto je. Paccoi ambo'mu. Iya, calon mertuaku. Eh, pale saya, oke, oke, tolong aja. Iya. Kurang ada je saya imagine maka dega karung. Iya nih, saya sayangi toko yang terbesar, terlengkap di Pinrang, toko NS Shop. Ai, pasti masuli mana barani laleng. Ko sayangna, ayo no seleng. Pokoknya di sini masempo mi namaroa sayang. Kongani de menurut mau kira. De sing je. Eh, tama toni je mapitte bajaju, melo kapang malengki bajaju pake matu madde malang. Ake pitta la monro kuru. De, tapi le maneng ko tu sayange. Pokokna ko tulle mala manengi, tala manengi. Tenang ki aja ko sela. Weh. Ditetta ipakna. He, bahasa le manengi, sikenangan manengi di he. Weh, ditepaki matu koloki masyarakat bolana anu. Matotte. Warna pink. Warna ge pale tapoji. Make tonga je, rupana je ukku. Mana saulu menarte ko tama ya ko mengelli. Alena mu malengi je. Hah? Alena mu malengi. Si paham. Alena mi tapa muli ka, paling tak lo ke pak nasuru muli tu. Tebawan je kan bajaju ku, la ilaha illallah. Oke. Itu meruas na malah sulu te mapitte di. Ini mega. Kenapa apa keluar? Lona. Tapi ragu-ragu lah di mana. Itu kan melo tonga mega jero majarang. Coba kita terus nake kawan ini mega. Ini cantik ini. Kok nah. Masih reti mana sih mati tuh, kuning teka lu malep pak mako belum. Tetek nih. Nah, lucu nih, nah. Engka anu rek, mako bawa biccu nulop-loppo ni. Ya sih seneng. Cantik semua nih. Lengkap sekali baju di sini. Lah, pengertianna ji ya canrikku di. Ai. Nissa makkeda maki ke keluargaku memang nak repot nabawa ka siloko onrong anak-anak anu nak. Lah, ketoki dia play sapi sel. Satu aja lah onrong makanja. Iya, jelas. Macca ladde ni mapitte onrong sayang. Dek, dari tadi keliling-keliling ka di sini baju anak ji sama baju-baju orang dewasa ku jumpai. Tidak ada BH sama celana dalam. Ada ji, Kakak. Di mana, Dek? Sini mi kuantar ki. Ayo, mi ke sana ki, eh. Mau ka beli BH sama celana dalam. Nggak jadi mau beli semua di sini? Nanti bisa kali ku bayar nanti. Oh, iya, mau lokor. Iya, ayo. Ayo, Pak. Aco tadi, Pak, wi. Bapak lagi sandala. Bapak mau tuh. Makan rasa-rasa. Jangan tidak. Ini makan makanya siang ni. Dia pernah buka mabaja ni saliweng. Ya pasti andalamu makero. Pakai makkunrai mi deh. Pakai makkunrai, pakai makkunrai tenre. Pak. Hah? Siapa kata? pergi pada berdua. Iya, batal juga, jadi kami jadi lagi. Itu masalah apa itu, ya? Iya. Pokoknya sayang, tali mana uppe tapuji. Nah, alai. Serius gitu? Serius, Kak. Kami wale. Tanda makkunrai ko Batak. Keren, tanda baru ni. Apa tu, Bang? Iya. Oh, sandalnya orang. Coba ini kepilih, Pak. Iya, bisa ke baju Roni. Ini mana ya? Pak, engka to makanja, Pak, hi. Ai, maballo ladde i. Sikenangang itu baju mualai tegari, hi. Oh, iya. Tanna sitabu. Iya, natu. Teka sina. Itu matanre ladde. De, pada matu aga caka sulara na caka sulara teh, hi. Iya, nih, nih. Iya, nih, Di. Sudah semua dibungkus, Kak? Iya, Kak, sebentar. Ih, Kak, ini tokonya mulai dari sana sampai sini, besarnya, banyaknya tokonya. Iya, Kak, bukan cuma di Pinrang ada tokonya. Di Pangkajene Sidrap juga ada ya. Jalan Poros Pare, depannya kantor DPRD Sidrap. Deri, Ada juga tokonya di Parepare, Kak, MS Parepare, Jalan Abdul Kadir, depannya Islamic Center Parepare. Oh. Oh, jadi total cabangnya ada tiga, di Pinrang, Pangkajene, sama Parepare. Lebih besar juga tokonya ini, MSD. Jadi jelas nih. Jelas mi, sayang. Kamu ke dimu? Iya, mana mi kala ada muala, sayang? Kamu ke dimu? Apa mi semua totalnya nih, Mbak, eh? Mas, kok apa digadiku? Simpulan kamu je pole. Ambil, Pak. Iya, Nadi, ku taddenna, we. Paham je, iya, nah. Memang malu makalalang, tanrimu. Paham. Pemula tu, ya. Bang. Apa je yang salah tu, kagak? Tolong. Ya, mana aja beli make si bal, mampu siri-siri. Demi mana aja, mendapat lah dia, kok. Usah tau dia makan tau mabessa. Usah tau di galeku. Curi kakak aku teh, tanremu. Kau kerja apa, nih? Apa dia macik kru baru, dia apa? Give it to me like.